aleyküm, sayğılı seyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun. Ramazannıñ 21-nci kününi kene de sizler ile keçiremiz. Cumaertesi, bazar künleri biz sizler ile, siz ise bizler ile aqşam olasıñız. Men de canı-göñülden selâmlayım, sevgili dostlar. Aqşamıñız hayırlı olsun. Keyfiñiz her zaman güzel Ramazan keyfi olsun. Bizim tilegimiz ve isteklerimiz bu ya, buna da çalışamız zaten. Allah bütün dualarıñızı, ibadetleriñizi qabul eylesin. Eñ güzel tileklerimiz sizlerle, sizlere ve keliñiz canlı yayında Merhaba Ramazan programmamıznı beraber her zaman kibi alıp varayıq. Bu arada men Tüneyingi misafirlerimize çoqtan-çoq teşekkür etem ve dünki programmamıza telefon etip de suallerini veremeyip, böyle biraz arada bağlantı üzüldi, yahşı olmadı ya, onıñ içün olara da teşekkürler aytam, qusura baqmañız, böyle ola, yani hayattır bu, alâqa bozula, bir şey ola, onıñ içün keliñiz beraberiz. Buyurıñız. Bütün ay devamında meslekdeşlerimiz ile birlikte em iş künleri, em raatlıq künleri biz siziñ içün meraqlı yayınımıznı azırlaymız, oña azırlanamız, meraqlı subetler ola. Sayğılı, ürmetli musafirlerimiz bu studiyanı yaraştıra ve, elbette ki, bugünki musafirlerimizni de taqdim etmege aşıqamız. Enver Bakiyev, Aqmescit rayonınıñ imamı. İzzet Kürtiyev, Hoşkeldi din cemiyetiniñ reisi, ve Tair Abdurahmanov, aynı şu din cemiyetiniñ azası. Hoş keldiñiz. Hoş buldıq. Hoş buldıq. Allah razı olsun. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Teleseyircilerimizden Ramazan bir görüşmesi yapabilirsiñiz yani. İzzet ağamız, buyurıñ, bizim din cemiyeti reisi. Bismillâhirrahmanirrahim. Sayğılı vatandaşlar, bugünki 20-nci kününi, Ramazan kününi hayırlı bolsun. Yarınğa da oraza tutmaq bizge nasip etsin. Allahım er kesge sen hayırlı tarafların ber. Bütün Qırımda bolğan musulmanlarğa, cümle musulmanlarğa er taraftan hayırlı yahşı, er taraftan yahşı ber Allahım. Amin. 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 Şimdi Hoş Keldi camisinde her kün iftarlar keçirile. Buyurıñ, keliñ inşallah, beraber olayıq. İnşallah, inşallah. Öyle, öyle geldik de, bugün zaten iftar zamanında bütün teleseyircilerimizle beraber size varacağımız işte. Çekim yaptıq ya. Kördiñiz de, kördiñiz de. Şimdi beraberlikte bugün oradayıq, amma iftarımıza daa vaqıt var. Sevgili dostlar, Biz her zaman böyle tüşünemiz ki, eñ kerekli, halqımıza eñ böyle şimdiki böyle mühim, aktual olan şeyler nedir? Oña köre suhbetimizni ona köre alıp varmaya çalışamız. Ve keliñiz, hocam, sizlere de aytayım, Keçen, dünkü programmamız, dünkü mevzumız, olara da buradan selâmlarımız olsun, bütün Hurmana, Arsen ocamıza, işte, Hayrunisa hanıma, Rüstem qardaşımıza, qalabalıq gelmiştiler buraya. Maşallah. Ve bizim mevzumız, dünkü mevzumız, Hızmet. Hızmet edi. Şimdi hızmetin de çeşitleri var. Biz bütün hızmeti aldıq dünkü mevzumız. Ondan evelki mevzumız cemiyetti. Amma ekisinde de dedik ki, cemiyetin de başlanışı ailedir. Hızmette zaten ilk aileden başlanır. Tabii. Ana-babaya hızmet, büyüklere hızmetten, aileden başlanır dedik. Şimdi bugünkü mevzumuz qul haqqıdır, sevgili dostlar. Qul haqqı da Kene bildigimize göre eñ birinci aileden başlanır. Bu ne demektir? Aileye çoq böyle ilgi göstermemiz, aile deyip geçmemek kerekligini köstere. Bu doğru mu? Evet. Her şey aileden başlandığı içün. Evet. Şimdi, elbette ki, bu mevzumuza girmezden evel biz hepimiz isterdik ki, umumiy Ramazan ayı bütün Aqmescit rayonında ve olduğumuz yerlerde nasıl keçe, bunı bir eki daqqada añlatayıq da soñ mevzuya gireyik. Ne dersiñiz? İftarları mı? İftar, Ramazan, genelde Ramazan, genelde. Maşallah. Ramazanlar, maşallah, çoq güzel geçiriyor. Bizim milletimiz olğanı kibi camilerde Quranlar oquluyor. Öyle namaza, meselâ, Kamenka camisinde Bekir ocamız orada hatım Quran oquy ve diger camilerde oquluyor. İftarları zaten er zaman, elhamdülilâ, çeşit türlü camilerden bizim çağırıyorlar, iftarlara tırışıyoruz, tırışamız kelmege. Ocam, bunu da aytmaq isteyim, bunı bağışlarsıñız, qoşumça yapacam da. Evet. Bu Ramazan hızmetleri, Ramazan ibadetleri, yaşayış keçken yıllara köre bu yılki farqları da, yani ilerileme varmı, çoqlaşma varmı, bunı da qoşuñız, yani varsa, varsa eger. Tabi, meselâ, Hoş Keldige baqsaq, Hoş Keldi cemaatqa baqsaq, iftarlar Ramazan ayınıñ içinde bir-eki kün boş edi, meselâ. Şimdi bu yıl boş yer yoq, hatta insanlar geliyorlar, adamlar, cemaatımız geliyor, iftar yapmaya istiyoruz, yer yoq, vaqıt yoq, kün yoq, elhamdülilâ, bunıñ da bir bereket, elhamdülilâ. Bir ay tolu. Evet, tolu. Ve bütün camilerimiz öyle, elhamdülilâ, yavaş-yavaş toplaşıyoruz. Atta böyle iftar yapması, aslında iftar aç olanlara, yoqsuz olanlara, faqır-fuqarelere yani veriliyor, yapılıyor. Amma şükür Allahqa, çoğumuz, Allaha şükürler olsun, evlerimizde yemek var, aş var, elhamdülilâ, sularımız var. İftarımızın eñ esas Durumı, eñ esas şimdi maqsadı nasıl iftara kelip cemaatnen olmaq, mence. Çünki cemaatnen beraber yemek, aşamaq, beraber iftar duasını oqumaq, beraber bir-birlerimize sohbet etmek, bilgilerimiznen paylaşmaq ne qadar güzel ve aramızda sevgi peyda ola ve Ramazannıñ bereketini, feyiz-nurını köresiñ. Mence öyle. Men öyle tırışam. Temçitler de, iftarlar da, baqıñız, bir bir çasovoy poyezd deymiz da, yani bir yerde böyle yaşağan insanlar aynı daqqada, aynı saniyede ağız qapatalar, aynı saniyede açalar. Bu kerçekten de birlikniñ eñ böyle zirvesidir. Evet. Şimdi, benim demek, şimdi, evet, çoq sağ oluñız. Onıñ parçasını da bugün körecemiz zaten, inşallah, teleseyircilernen beraber iftar vaqtında. Şimdi mevzumuza kelsek, mevzumuza kelsek, bu qul haqqı nedir? Bunı bir birinci añlatsaq da ve işte ona göre devam etsek, aileden zaten dediğimiz kibi. Qul haqqı. Qul haqqı nedir, nasıldır, çeşitleri nedir? Maşallah. Aslında, yayınnıñ başından söylegeniñiz kibi, aytqanıñız kibi, çoq müim bir sual. Çoq müim bir sual ve aktual. Er zaman aktual bir sual. Çünki er qulun, er qulun Allahu Tealâğa, Allahu Tealâdan verilgen bir haq var. Ve o haqqa biz çoq mıqayt olıp baqmaq lâzım, baqmaq kerek. Şimdi bazı adamlar buna emiyet çekmeyler. Bazı adamlar qul haqqına hiç qulaq asmaylar. Amma din boyunca Quran-ı Kerimde nice ayetlerimizde, nice ayetlerde Yüce Allahu Teala buyura, buyura ki, qul haqqı o qul bağışlamayınca bir kimseniñ aqqını tiygen olsañız, dey, o qul seni bağışlamayınca Allahu Teala bağışlamay. Öyle bir günahtır, öyle bir yanlış bir iştir. Ve qul haqqınıñ, tabiy ki, çeşitleri var. O çeşitlerini de aytmağa isteyim, böyle. He, qul haqqınıñ çeşitlerini aytıñız da, soñ detallarını bir baştan, aileden başlarıq yani. Tabiy. Ana-baba ve evlâtları, evlâtları ve ana-baba. Evet. Tabiy ki, eñ esas ve eñ müim olğan bizim Namus, er bir insanıñ namusı, kimsege haqqı yoq tiymege ve onıñ aqqını tiymege, bu namus aqqında. İkincisi, bu tabiy ki, mal-mülk, para aqqında. Meselâ, adam parayı borc aldı, vermey istemiyor. Sanki Allahu Teala senden soramacaq, ahiret kelmeycek sanki. Tabiy ki, onıñ tek-tek sualini, tek-tek cevabını vermege kerek olur. Üçüncüsü de, üçüncüsü de bir de bir adamın, yani onıñ oña lâyıq olğan areketlerini, yani onıñ, meselâ, ğıybet kibi, onıñ arqasından yaramay sözler söylemek kibi, yani ğıybet, dedikodu, iftira atmaq, Bu şekilde böyle bir areketler insannıñ aqqını tiymege mümkün. Ve tabi ki. Adamın, dörtüncisi, insanıñ hayatı, nefisi, nefsi, ayatına iç toqunmağa olmay. Kim olsa olsun, aslında, ayvana bile sen aqqıñ tiymege olmay. Ve işte hayat boyunca, yani onıñ canına zarar vermege. Ve tabi ki, beşincisi, soñki sual, o din, tabi, din tarafta. Meselâ, bir de bir musulmannıñ dini aqqında başqa bir adam yaramay bir şey yapsa, aytsa, tamammı, biz o dinimizni saqlamaq kerekmiz ve dinimizin küçleştirmek içün qolumızın, qolumızdan ne kerek olsa, onı yapmaq kerekmiz, dinimizge zarar etmesinler, dinimize qarşı kimse kelmesin dep, böyle muqayt olmaq kerekmiz. Bu huquq haqların çeşitleri bu. Evet, ocam. Şimdi bir qardaşımızın da aqqı bizim üzerimde qalmaması içün Men aqlımda olanda, çünki unutabilirim, soradılar da, onı şimdi bir cevaplandırayıq da, ondan soñ ana-babanıñ, evlâtlar, evlâtların ana-babalarınıñ üzerindeki haqqını bir şey yapayıq, çünki açıqlayıq. Eveli, ocam, cemaat içinde soraylar, sorular çoq da. Sevgili dostlar, programmamız canlı, köşede telefonlarımız çıqa, buyurabilirsiñiz, telefon etebilirsiñiz, başımız üstte yeriñiz var. Teyemmüm abdesti alırsam, o teyemmüm abdesti ile qaç vaqıt namaz qılabilirim? Yani normal abdest almış kibi bir qaç namaz qılabilir miyim? Meselâ, evle, üle namazı, ekindi namazını ya da aqşamı birden o teyemmüm abdestinden qılabilir miyim, dep soradılar. Maşallah, çoq güzel bir sual, çoq güzel bir sual. Hanefi mezhebe köre, bizim mezhebimizge köre cevabı budır. Teymmum abdes bir namaz vaqtına alınır. Meselâ, öyle namazın vaqtında alınsa teymmum abdes, öyle vaqtına içinde namazı qılarsıñ, Quran oqursıñ, nafile, sünnet namazı qılarsıñ. Ekindi namazı kelgende sen suv baqacañ, suv olmasa, tekrar teymmum abdestini almaq. Kene alacaqsıñ, ya? İşte, añlaşıldı ya, dostlar? Bir kerelik, bir vaqıt namazına geçerli eken, üle namazı ise ekindi namazına qadar geçerli. Su olmasa, tekrar. Amma, ocam, endi sen abdesti aldın, şey, teyemmüm abdestini aldın da, su geldi, ya su eşittiñ, ya dediler ki, su. O zaman tekrar varıp hemen. Teyemmüm abdest bozuldı, hemen abdest sunen almaq lâzim. Hatta bir şey aytayım, abi, namaz qılğanda bile, Allahu Ekber, tekbir aldı adam namazda. Namazda teyemmüm abdestinen namaz qıla, amma kimse ayta, su berdiler ya da su kelgenini eşittim. Eşittiñ. Ne oldı? Hemen teyemmüm abdesti bozuldı, namazıñ da bozuldı. Hemen, Namaz da bozuldı. Namaz da bozuldı, hemen gidiyorsun. Evet. Ketesiñ, abdest alasıñ sunen ve sunen namaz qılasıñ. Amma teyemmüm abdestinen namaz qılınsa, bitirilse, Selâmu aleykum ve rahmetullah de, Esselâmu aleykum ve rahmetullah, namaz bitirilse, su verseler, o vaqıt namazı qılmağa tekrar lâzım olmaz. Ay, sağ oluñız. Onı da aytqan olayıq buradan. Tamam. Çoq sağ oluñız. Ve bu sual-cevap mevzusını, meselesini devam eterek, biz şimdi, aha, şimdi rejissörimiz ayta, telefon bağı bar, onı qabul eteyik, soñ levhamızğa keçermiz. Alo. Buyurıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm, Tamila hanım, Nuredin bey, em bizim sayğılı musafirlerimiz. Çoq sağ oluñız. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Ana, bugün de Ramazan şerifin endi 21-nci künü. Cümlege hayırlı ve mübarek olsun. Mına, şimdi endi qısqadan aytayım, men bek ğururlandım. Men Hoşkeldi qasabasındanman, mına kördim bizim ocamızın, ürmetli ocamızın, maşalla, bek yahşı suhbetler ete, onıñ suhbetlerin şahsen men, Meliatte, bek begenemen. Mına şimdi menim Sualime cevap bereyatır bu Enver bey. Bilesiñmi, men soracaq edim, bir abdestnen üç namaz etilgen vaqıtları bar, men özüm namaz qılaman. Ne, başta ana-baba, dedelerimiz er namaz, er namazdan evel abdest ala ediler. Şimdi mağa ögrettiler, anda barmasañ, işte, nu, Bir yahşı abdest alsañ, ana oñan saba alsañ, üyle namazın mümkün, üyle namazda abdest alsañ, onen mına. Neni, asr namazı mümkün dediler. Şu sualni şulda aytıp anıqlayatır ediñiz. Men daa da bir kiçke sualim bar. Mına, kimerde işte biz qart kişimiz. Abdes aldım, on daqqa boldı, on beş daqqa evel men namazğa azirlenem. Azçıq yanbaşlayım deyim, közüm yuqlamayım, mına közüm yuquğa ilinip kete. Ayttılar ki, öyle vaqıt uje turıp daa ğayırdan namaz Abdest almaq kerek. Şonı anıqlañız. Hayırlı aqşamlar, sağ-selâmet bayramlarğa cümlenen beraber yetişmek qısmet etsin. Çoq sağ oluñız. Bütün Hoş Geldiye selâmlarımız, sayğılarımız olsun. Buyurıñız, Emil bey. Çoq sağ oluñız. Çoq sevimli sözler, tatlı sözler ayttıñız. Alla razı olsun. Böyle cemaatımız var. Sual de çoq güzel sual soruldı. Şimdi cevap çoq güzel inşallah olacaq da. Sual de güzel, cevabı da güzel olacaq inşallah. Şimdi sayğılı bitam, güzel bir sual, amma cevabı şöyledir, sayğılı cemaat. Şimdi bir abdestnen Eki, üç, dört, beş namaz qıla bilir adam. Emin olursan, öyle mi? Emin olsañ, tabi. Özüñden emin olsañ. Abdest alıp, o abdesti bozulmayıp, yani bozğan şeylerden yapmayıp, iç bir şey yapmayıp, namazı qılmağa mümkün. Amma, bir hadis-i şerifin sizge aytayım, em de özüme de hatırlatayım. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifte buyurdı, İbn-i Maca kitaplarda, men nasıl hatırlayım, cevap var, anda hadis-i şerif keçirile. Aytıla ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdı, Bir abdestnen bir namaz qılsañız, Ekinci namaz, ekinci namaza qadar abdestiñiz olsa, emin olsañız, kene de abdest alıñız, yeniden abdest alıñız. Nur üstünde nur meselesi. Nur alâ nur olur, degen Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Tabiy ki, bir abdestnen çeşit eki, üç namaz qıla bilir adam, emin olıp da namaz qıla bilir. Amma Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâmın bu sünnetinde yaşatayıq ki, yaşatayıq ki, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâmın sünnetini yaşağan Allahnıñ rızasını Hocam, qazanır. öyleyse burada şimdi bir levha olacaq da, hem o levha olsun da ondan soñ bir şey soracam hocam. Tamam. Raim oca Ğafarov daima bizge qol tuta, destek köstere ve qıymetli nasihatlarını da bildire. Yani hadis rubrikamızda Raim ocadan nevbetteki Selâmlar, sayğılar, hocam, selâmlar, sayğılar, buyurıñız. Qâle Rasulullâhi salâllahu aleyhi ve sellem, Husnu zanni minel iman. Hazreti Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, Güzel bir zan etmek, güzel bellemek imandandır. Kerçekten bizim cemiyetimizniñ eñ balban probleması mında nedir? Biz er vaqıt özümizni yahşı körip te başqaları er vaqıt yaman köremiz. Buğa biz sui-zan deymiz, yani yaman bir zan, insanlar haqqında yaman tüşünmek. Bu aslında, baqğanız vaqıt, öz-özüne bir günahtır. Alimlerimiz er vaqıt ayta edi, bir insan haqqında, eger 99% yaman olğanını köstergen malümatıñız olsa, amma 1% yahşı olğanını köstergen malümatıñız olsa, oğa yahşı deñiz, çünki yamanğa yahşı deseñiz, Allahu Teala sizge savap yazar, amma siz Yahşığa yaman deseñiz, o vaqıt günahkâr olursıñız, dep buyurdı. Bunen alâqalı bir hadise añlatmaq isteyim. Hazreti Ayşe anamıznıñ haqqında, bilesiñiz, İfk hadisesi degen balaban bir iftira bar edi. İnsanlar arasında başladı, böyle pek virus dayın yayıldı, insanlar başladılar Hazreti Ayşe haqqında birisi yahşı sözler aytmaya, bazıları yoq, o yamandır, kördiñizmi ne yaptı degen böyle öşekler çıqarmağa başladılar. Bir kün Hazreti Eyüp el-Ensari evine kelgeni vaqıt, Apay, bilesiz, apaylar bu meselege daha da meraqlı, onı körgenden soñ dey ki, Ya Eyüp, eşittiñmi Hazreti Ayşe haqqında ne aytalar? Bunı eşitken Hazreti Eyüp, tabi ki, çırayı bozula, apayına ayta ki, Sen öyle bir şey yapar ediñmi özüñ? O dey ki, Yoq, asla yapmaz edim, ya aqay, men öyle bir şey nasıl yapayım? O da cevap berir, der ki, Bil ki, Hazreti Ayşe senden biñ qat daa hayırlı, demek ki, o da öyle şey yapmaz. Onıñ içün, muhterem cemaat, biz başqalar haqqında bir söz aytqanımız vaqıt, eñ başta özümizni tüşünmek kerekmiz, kerçekten de Allahu Teala bizlerni iftiralardan, bütün yaman sözlerden, bütün böyle yaman zanlardan qorçalasın. İnsanlar haqqında yahşı tüşüneyik ki, Allahu Teala bizleri hayırlı qullarından yazsın. Raim ocamız, çoq sağ oluñız, kerçekten qıymetli malümatlar. Ve bizge Meliha apte telefon açtı da, onıñ sualiniñ ekinci qısımı qalıp ketti. Buyurıñız öyleyse. Buyurıñız. Var, var, aqlımda qaldı. Ekinci sual, o da çoq güzel bir sual, suallerniñ işte güzel, çünki Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifte buyurdı, İlim suallernen sorap-sorap ilim ögrenilir, dep ayta. Ona köre sualleriñizni sorañ, iç darılmañ, iç sıqılmañ. Şimdi üçünci sual de çoq güzel. Kene de Hanefi mezhebimizge köre, elhamdülilâ, kitaplarımızda, ocalarımızın derslerimizde biz bilemiz bunıñ da bir cevabını. Musulman bir adam abdest alıp, tamam mı, amma oturıp ya da yatıp qalıp da biraz, nasıl tatamız aytqanı kibi, biraz dalğan adam, tamam mı, biraz dalıp, Yuqlamadı, amma daldı. Sanki yuqlağan kibi oldı. Öyle kerekmi abdest? Yoq. Ocalarımız diyor ki, abdest kerekmez. Çünki adam yuqlamadı, tam olaraq qattı bir şekilde yuqlamadı, biraz daldı, biraz şey oldı. Amma şübhesi olmaması içün, adamın şübhesi olmaması içün ketip tekrar abdest alsa daa yahşı olur mence. Evet. Çoq teşekkürler. Allah razı olsun. Hocam, biz şimdi biraz daha mevzuya gene dalacamız, girecemiz, amma burada bir şey sorasam, biz arqadaşlarnen beraber olanda böyle bir, onı bir yerde oqumadıq, doğrusı, endi men hem özüme aytam, hem bir-eki benim yaqın arqadaşlarıma. Meselâ, diyelim ki, geldik camige, abdestimiz var, amma kimer arqadaşımız endi şimdi abdest alıp girdi Camiye namaz qılacamız, meselâ, biz çalışamız, deyik ki, kim, arada, meselâ, aramızda epimiz sıradan insanlar böyle. Tabii. Yani böyle Quran-ı Kerim oquyan olsun olmasın, ya imam var, ya bir oqumuşlı, din bilgisi olan, onıñ alâqası yoq. Biz sıradan insanlar. Deyik ki, kim şimdi abdest almış olsa, abdesti kimin tazesi, o qıldırsın dedi dememiz doğrumı? Biz öyle yapamız, meselâ. Şimdi, buyurıñız, Tezet ağamız. Ebet, siz doğru ayttıñız. Böyle adamlar camilerde qoşulğanda, adamlar kelgende bir adam endi çıqtı abdesthanedan, tazeley. Böyle baqasıñ ki, taze abdestli. Olsa, mülkün. Onıki uje nesi de endi taze abdestli, o güzel olur. Evet, meselâ, biz, bizim de abdestimiz var. Ona eminik ama, Onıñ yoqtı da, o aldı ki, onıñ içün dey ki, sen qıldır ya, sen abdestiñ daa, meselâ, bu demek degildir ki, biz emin degilik abdestimizden, meselâ. Amma gene öyle yapmaq, yani caizmi, mümkünmi? Tabii, Mülkün, mülkün, mülkün. Amma bir şey aytayım, bu, bu yerde böyle çoq qattı tutmağa olmay. Çoq sağ oluñız. Evet, şübhe uyarır ve bir, yani yeni bir adet kibi olur. Tabii ki, tabii. Evet, bir adet qoşmaq kibi. Yoq, bu işte öz aramızda. Olur, olur. Evet, onı, yani onı qural yapmaycaqsıñız, yani, doğru mu? Tabii. Yani bu bir, nasıl deyim, işte, o adama önem vermek ola bilir, ana, adam, Evet, işte, evet, evet. der ki, elhamdülillah, Şimdi, hocam, teşekkür ederiz. keliñiz böyle. Efendim. Qul aqqınıñ aileden başlanışı, ana-babanıñ evlâtları üzerindeki aqqı, evlâtların ana-baba üzerindeki aqqı. Hem evlât ana-babadır, hem de quldur ya. Tabii. İsterseniz birinci evlâtların ana-baba üzerindekini Aytıñız da, çünki soñ ana-babanıñ evlât üzerinde daa çoqtır. Evet. Buyurıñız, mümkün olsa. Buyurıñız. Beraberlikte, buyurıñız. Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ashabihi ecmain. Sayğılı din qardeşlerim, cümleñize Ramazan ayı mübarek olsun. Tutqan orazalarıñız, qılğan namazlarıñız ve güzel işlegen amelleriñizi Alla qabul maqbul etsin. Cümlemizniñ günahlarımızı af etsin. Bu çoq mesülietli mevzu, aile nesine bir hadis-i şerife köre, bala babasından soray, Baba, sen maña hayatta nasıl yahşılıq yaptıñ? deyip. Ve babası oğluna dey ki, Men öyle yahşılıq yaptım ki, dey, bundan, dey, on beş yıl evel size öyle ana taptım ki, dey, siziñ hayatıñızı körip, nasıl bile yaşaysıñız, maña terbiye mektebi episini ondan alaysıñız. Mana benim size yapqan neyim, dey. Balalarıñ da ana-babaya ya da musulmanıñ da ana-babaya aslı bunı demeye mümkün ki, öz hayatında nasıl davranacağını gene Quran-ı Kerim Al-İsra suresiniñ 22-den on ekiden yigirmi ekinci ayetlerinde bu episi alınıp geçiy. Yani bala babaya bile ana-babasına. Qart olğan vaqıtte, endi öyle ala qartlığında uf demeye bile olmay diye, bu da pek bir mesele. Amma haqqı vardır. Amma haqqı var. Ana-baba üzerinde evlâdın haqqı vardır. Biz şimdi, aile mevzumız geçti bizim de, aile mevzu, amma haqlar konusunda din taraftan haqlarını biz biraz söylemek. Haqlarına da kelsek ki, gene bu qul haqqı degende, Baba, bu ilim, alimler, ilimli insan balasına bile, Balam, maña suv alıp ver demeye de söylemey de, özü qaqıp ala, yani qul qaqı, menim haqqım qalmasın balam ögünde dey. Bu dereceye qadar diqqatlı oluy, ince, öyle ince tarafın olsa qul haqqınıñ. Ve qul haqqına keçende gene bir hadis-i şerife köre deyliler ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, siz nasıl bir insanıñ qalbini qırmayım, qırması Kâbeyi 70 kere yıqmasından da daa büyük günahtır. Evet. Bir insannıñ qalbini. Çünki Kâbeye yapa, Kâbeye yapan quldur. Küçükte de var, yani balada da var qalp, babada da var qalp. Yani bu qul haqqıñ ne qadar ince, ne qadar müim olğanını. Sevgili dostlar, burada hocamızın sözüne işte fikir veriñiz. Bir insanıñ qalbini qırmaq qul haqqıdır zaten, yersiz yere bir de. Amma 70 kere Kâbeye yıqmış kibi olmaq demek, yani Allahu Teala Qulu, insanı Allah yaratıy, amma Kâbeyi insan quray. Şimdi insanıñ ne qadar değerli olduğunu buraya ortaya çıqarıy da, insanıñ o qadar ehemmiyet vermek ve ince şey. Şimdi, yani buna ehemmiyet vermemiz kerekligi. Şimdi bu gerçek, bu ana-babanıñ qul, evlâtta, evlâdın ana-baba üzerindeki haqlarından şey etsek böyle ki, Bu, bunı biraz aradan mevzu, bu gerçekten de aktual dediñiz ya. Evet. Bunı açıqlayıq, devam eteyik kene, hocalarım. Şimdi bir qoşma istiyorum, istem, isteyim, Tair ocamız. Böyle bir şey var, meselâ, adam namaz qıla, sünnet namazı, tamam mı? Sünnet namazında eşite ki, anası dey, Oğlum, kel mında! Ne yapacaq? Bizim alimlerimizniñ, ocalarımızın kitaplarında yazıyor ki, Namazı bozacaq, Eger sünnet namazı. ihtiyac varsa, evet. İhtiyacı varsa o ketecek. Farz olmaycaq namaz, farz Tabii, degil, e? farz namazda o namazdır, o farzını yerine ketirmektir. Çünki Allahu Teala ana-babağa öz evlâdına emir etmege farz etti. Ne zamana qadar? Öz farzına bir denk kelmese, bir kelmese. Yani farz namazı qılğanda, sen namazı bitiresiñ, soñ namazdan soñ kelesiñ anañ yanına, babañ yanına. Amma sünnet namazı qılsañ ya da sünnet, nafil bir ibadet yapsañ, ne yapmaq kereksiñ? Hemen ona, ona mıqayt olıp, anañ, babañ aytqanına diñlep yapmağa tırışmaq kereksiñ. Çünki bu onıñ haqqıdır. Yapmasa, ahirette onıñ Tek-tek sorulacaqsıñ Allahu Tealâdan. Şimdi daa bir şey var bu bu taraf bu tarafta. Bazı analar öz ana olaraq balaların da haqqını tiymege mümkün. Meselâ, dey ki, menim men anayım, men maña sen çoq müim, işte, maña baqmaq kereksiñ, men hastayım, men maña baqmaq kereksiñ dep, amma öz o balanıñ öz balasınıñ qorantasından ayırılmağa ayırmağa mümkün. Meselâ, men Çoq cemaatnen laf ete, qonuşıp, cemaatımız çeşit türlü sualler soraylar. Meselâ, bir din qardeşimiz böyle bir sual soradı. Dey ki, men qorantamnen, dey, ilgilendirip, yani vaqıt tapıp olamayım, anam, dey, er zaman meni ya o tarafqa, ya bu tarafqa çeke, sualler soray, bu kerek, o kerek dep, yani meni qorantadan, dey, çeke. Uzaqlaştıra. Uzaqlaştıra, dey. Nasıl, ne yapayım, dey. Em anamnıñ, işte, aqqını da tiymege istemeyim, ya da em de qorantam da. Ona köre, anası ve babası bilmek kerek, eñ esas. Öz aqqını bilmek Onıñ kerek. şahsiy hayatına da çoq da birden böyle müdahale etmek, hayatını bozacaq qadar qarışmaq. Olmay, tabiy ki. Meselâ, oğlun güzel bir kelin bulğan, istey, O, qoranta qurmağa, evlenmege, anası dey, Yoq, men istemeyim. A ne içün, anam? İstemeyim, begenmedim. Ha, sen burada nefsi kenara bıraqacaqsıñ. Da, nefsini kenara bıraqmaq. Yani mında, nasıl deyim, ana da, baba da öz haqqını qorçalamaq içün balasınıñ haqqını da tiymege olmay. Amma bir şey var, şimdi hasta olan, Allah saqlasın, böyle ihtiyacta olğan ana-babanı da evlât bıraqmacaq, qaldırmacaq. Baqmaq kerek. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm Efendimiz buyurdı, Anasını, babasını qartlıqta, ihtiyac vaqtında qaldırğan, bıraqqan adam Cennetin qoqusını bile alamaz. Allah saqlasın. Ona köre, Cennetin qoqusını alamaz demek ne demek? Allah saqlasın. Çoq büyük bir söz demek. Allah razı Çoq olsun. İzzet meraqlı ağam, malümat buyurıñ. Bana bizim Enver ocamız aytqan kibi, anası oğluna bile dese, oylamaq kerek ki, onıñ qızı olsa, onıñ qızına öyle laflar tiyse nasıl olar eken anasına? Evet. Öyle tiyse bile, qarşı çıqsa bile, laf tiyse. Yani özüni, özüni o kelin yerine yerine qoymaq qoymaq kerek. kerek. Tamam. Şimdi, şimdi biz anlayışımıza göre, sevgili dostlar, hulâsa çıqaramız, elbette ki, bu sözler bir tek aytılıp da studiyamızda qalsın ya da ki, öyle, öyle aytılsın, seslendirilsin, tamam, bitti. Bizim niyetimiz o degil ya. Bu sözler hayatımıza yansıması kerek. Eger hayatımıza yansımasa, bu sözlerin hiç bir faydası, farqı olmaz. Çünki bazı insanlar bileler ki, qul aqqı bu yalıñız paranen bağlı. Yani maaş berilmedi, aylıq berilmedi ya da borcqa alındı, qaytarılmadı. Umumen. Umumen öyle, evet. Men onı aytmaq isteyim. Baqıñız, öyleyse, böyle hulâsa çıqardıq ki, ana-baba evveli evlâtlarına münasip bir-birini seçmesi kerek, gelecek evlâtlarına. Bir rivayet hatırladım, ağa. Buyurın. Şimdi Umar bin Hattab radıyallahu anh bir vaqıt hacda ola, tamam mı? Hac yapa. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm endi vefat olğan. Umar bin Hattab hacda, özü halife ve onıñ yanına bir adam kele. Bu hadis, bu rivayetni sahabilerin, Peyğamberimizniñ sahabi kitapları var, anda sahabilerin rivayetleri kitaplarında. O sahabi kele, dey, Ya Umar bin Hattab, dey, ey Ömer bin Hattab, men, dey, qart anamnı o sırtıma aldım, Tamam mı? Öz sırtımı aldım ve bütün hacını men öz sırtımda, öz arqamda tavafını, işte taş atqanını, er şeyni, bütün hacnıñ farzlarını yerine ketirdim, dey. Ömer bin Hattab dey, Maşallah, güzel, Allah sevapları yazsın, dey. Ya, dey, bu adam da dey, ya, dey, anamın aqqını verip oldumı, dey, ödedimmi, dey. Omar bin Hattab bilesiñ ne yaptı? Böyle dedi. Böyle sukütten, bir şey aytmay, böyle ve söyledi. Sen daa anañ qarnında olğanda ayağınen bir tepme verdiñ de, dey. E, verdim, dey, vergen edim, dey, belki, dey. E, ola, e. Ola da, o bala da, o bala. Soñ, soñ, soñ. Onıñ bile haqqını veremediñ. Evet. Allahu ekber. Evet. Ya, işte söylüyorum, men bütün tarafları şey, yani öyle, öyle aslında. Anañ, babañ aqqını veremezsiñ iç bir vaqıt. Elbette. Ne yapsañ yap. Elbette, Tabii. öyledir. Şimdi devam etem, sevgili dostlar. Demek ki, ana-baba evel bir-birini, olacaq ana-babalar bir-birini güzel seçecek ki, evlâtlar yarın bir gün ne anasından, ne babasından utanmasın. Doğru mu? Amin. Pek doğru. Amin. Şimdi tasdıqlarsıñız da, şimdi men hulâsa çıqardım bundan şimdi. Yo, çoq doğru. Başlandı bundan. Demek, evlâtlar yaqın, yarın yüzü açıq ve ana-babasından hiç utanmasınlar, ğururlansınlar. Amin. Yahşı manada. Maşallah. Demek, sağlığına, sağlıqlı vayaya yetirmesi evlâtlarını. Doğru mu? Pek doğru. Hem beden sağlığı, hem ruhan, ruhiy sağlığı, her taraflama öyle yetiştirmek ana-babanıñ borcu mudır? Tabii. Ana-babanıñ vazifesi midir? Tamam. Güzel tasil ve güzel bilgi, ilim, din her taraflama. Yani onları eğitim, tasil borcu, boynunıñ borcu ve vazifesidir, doğru mu? Doğru. İşte ahlâq, terbiye zaten o dinin içinde. Ondan sonra elbette ki, bir güzel bir iş sahibi etmesi, olması içün yönlendirmek, yardımcı olmaq, evlâdınıñ ya diplom alıp da iş sahibi olacaq, ya da bir yerde çıraq olıp da iş sahibi meslek ögrenecek. Ondandan soñra evlendirmek ana-babanıñ, elbette ki, biraz evel dediñiz ya, ailesi dediñiz evlâdınıñ, demek ki, ondan o çıqtı ki, evlendirmek de ana-babanıñ vazifesidir. Ondan soñra endi kitti evlâdın vazifesi, ya? Ya, Borcu. o, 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 Boyun, ele orasını da siz söyleñiz endi. Hayır hocam. Hayır hocam. Gene bir hadis Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, Men qoşarım. Eger hanımnıñ haqqını, huquqını red etmey olamasañız, eda etmey olamasañız, evlenmeñiz, dedi. Yani bu ne demek? Yani bu bekârlar içün, yani evlenmegen yaşlarımız içün. Yani siz alacaq özüñize apay yapacaq sevgen qızıñızı, onıñ haqqlarını eda etmey olamasañız, evlenmeñiz demek sebep, o sizde bir qule degil, Qule bilesiñizdir. Hızmetçi degil, ev ne de degil. Yani o Qul ömür gelmedi ki arqadaşı. Ömür, ömür yoldaşı yani adı Bu da, üstünde. bu da bir qul haqqına kirey de. Bu da, bu da. Tabii. Hocam, bir bizim levhamız var ğaliba. Bizim Faydalı ilim daimiy rubrikamız kene de siziñ mevzuñızğa tamam kelişe de, bu sözlerni devam eterek sayğılı Ayder oca İsmailov da suallerge cevap bererek kene de bizim bilgilerimizni teminley qıymetli nasihatlarınen. Buyurıñız. Qabristanda nasıl dualar oqula? Mezarlıqta dua oqumaq mümkündir. Quran-ı Kerim oqumaq da mümkündir. Biz adetimiz üzre qabristanğa barğanımızda başta Selâm bermek kerekmiz anda yatqan musulman qardaşlarımızğa, Esselâmu aleykum ya ehlel qubur diye, ondan soñ yaqınımıznıñ qabri başına barıp, üç Qulvalla, Felâq ve Nas sureleri oqulır, eller açıp dua etilir, keçmişniñ ruhuna şaatlıq tilenir, günahlarnıñ afu etilmesi ve cennetke qoyulması içün Allahu Tealâğa yalvarılır ve soñra da El-Fatiha diye Elham dep bilgenimiz sure oqunır. Peyğamber Efendimizniñ, Ölüler içün Quran oqunır degen hadis-i şerifi de bardır. Aqiqa qurbanı nedir? Aqiqa qurbanı, bu bala doğğanda çalınğan bir qurbandır. Allahu Teala balaçıqnı bahşış etkeni içün babası yaki ana-babası tarafından bir teşekkür borcu olaraq çalınğan, çalınması yahşı olğan bir qurbandır. Onıñ etinden em qurban çalğan kişi, horanta, özü aşar, em de başqalarına da aşata bilir. Qız olsun, erkek olsun, bir dane qurban çalmaq sünnettir. Ve eger de bir bala doğğanda aqiqa qurbanı çalınmayıp, endi bala ösken olsa, kene de çalmaq mümkün. Atta bir insan doğğanda çalınmağan ise, Aqiqa qurbanı balaban olğan soñ, büyük olğan soñ, özü, özüñ yerine de, yani özü doğğanı içün, aqiqa qurbanı çala bilir. Acılıqqa barmaq imkânından faydalanmaq meselesi. Bir insan acılıqqa kitme imkânını elde ettimi, Emen acılıqqa kitmege tırışmaq kerek, yani bu fırsatnı qaçırmamaq kerek. Hanefi mezhebimizge köre eki fikir bar, emen kitmesi kerek, yani bu farzdır, ve yahut daa soñraki yıllarğa qaldırması mümkündir, degen körüş bar, amma eñ doğrusı, İmkân peyda olğanınen emen kitmesi, çünki kitmegeni taqdirde daa soñ bu imkân yoq ola bilir, insan fuqareşe bilir ya da hastalıqqa tutula bilir, amma Allahnıñ ögünde bu acılıq borcu insanda kene de qalır ve ömürniñ soñuna qadar eda etip olamasa, borclu olaraq Allahu Taalânıñ uzurına çıqar. Ayder oca, çoq sağ oluñız, teşekkürler bildiremiz. Ve kene de hatırlatmaq isteymiz ki, bu Meraba Ramazan leyhası Qırım musulmanları diniy idaresi ve Millet telekanalı arasında olğan işbirlik çerçivesinde kerçekleştirile. Bütün ocalarımızğa teşekkürler, müfti efendimizge teşekkürler. Yoq demey, er vaqıt bizge vaqıt ayırıp, ocalar da mına hızmette, tünevin, tünevnki mevzu, e, hızmette bulunalar ve böyle qıymetli malümatlarnı seslendireler. Evet, çoq teşekkürler, çoq teşekkürler. Devam eteyik o mevzuyu. Allah razı olsun. Soñ? Şimdi, bala, evlât, tabiy ki, babasından, anasından güzel bir örnek almaq kerek. Babası, anası güzel bir örnek olmaq kerek. Ve balası, her bir çocuq, her bir bala, her bir qız olsun, oğlan olsun, anasını, babasını sevecek, sayacaq, ürmet etecek. Utandırmaycaq, qalbini qırmaycaq. Evet, qırmaycaq, qalbini qırmaycaq. Onıñ dostlarına, tanışlarına bile güzel davranacaq. Emce, dayılar da buraya dahil mi? Ya, o birincige girer. Olardan soñ, ya? Birinci kere kire onlara. Evet, evet, evet. Soñ. Sevgi, sayğınen ve, meselâ, böyle bir şey hatırladım, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifte buyura, Sofraya büyük adam, yani büyük ev saibi oturmayıp başlamadan başlamañız, dey. Yemegi, aşa, aşamaqnı başlamañız. Sofra büyügün meselesi mi şimdi bu? Evet. Sofra büyükten deyler. O sofranıñ büyük, emet, yani ev saibi demek yani. Evet. Babadan başlanacaq. Baba başlamazdan siz başlamañız, sofranıñ, o qorantanıñ bereketidir, dey bu. Ay, sağ ol. Ya, keçken bizim ecdatlarımıza baqsaq, menim qartanam, Alla rahmet eylesin, er vaqıt ayta edi, biz, dey, babamız başlamazdan biz başlamay edik, böyle edi, amma şimdi ne oldı, dep şaşa edi ğarip bitay. Amma öyle oldı ki, unutıla. Keleyik, bu sünnetini yerine ketireyik, nasıl ki bizim ecdatlarımız yaşağan kibi, inşalla. Demek, demek ki, evlâtlar soñuna qadar ana-babaya diqqatlı olacaq, uf dememekten başlay, ne utandıracaq, ne qalbini qıracaq, ne başqasınıñ onıñ qalbini qırdıttıracaq. Evet. İhtiyacı olduğu hiç bir bir şey añladı ki, babamın, anamın ihtiyacı bar, onı yapmaya tırışacaq. İğneniñ deliginden keçse de onı yapmaya tırışacaq. Evet. Evlenende de evine münasip ve ana-babasına baqacaq ve sayğı gösterecek Kelin ketirecek ve bunlar diqqatlı, yani bunlar çoq güzel şeyler ve diqqat edilecek şeyler ve yarın bir günü huzura getiren şeyler, doğrumı? Evet. Pek doğru. Öyleyse, baqıñız, yani bir uf dememek gerekse, ne varsa onıñ içün hepsini yapmaq kerek. Şimdi, benim bir aqlıma, yani Vesel Qarani keldi, zaten ne qadar Peyğamber Efendimize sevdalıydı ki, kimse bilmey edi daa Peyğamber Efendimizi o taraflarda, Yemende, işte Veysel Qarani, Üveys Hazretleri Peyğamberimize aşıqtı ve olacağını bu Allah tarafından buna bildirilmiş. Çünki bir de bu nasıl, baqıñız, o qadar bir cömert insandı ki, Anası hasta, dul anası. Milletin, halqın develerini baqay, amma dey ki, menim qarnım doyacaq qadar verseñiz yeter, ondan çoğu kerek degil. Onı hatta bir aptal dep bellediler başta. Amma o o qadar yahşı insandı ki, menden halqa hızmet kibi olsun, hızmet yani, bunıñ içinde hem hızmet var, hem haqları maña geçmesin, qul haqqı var. Yani o qadar diqqatlı, amma o da çoq müteber insan olduğu içün Süt de çoqlandı, hayvanlara da qurtlar ve qaşqırlar saldırmay edi o baqanda. İşte bu o qadar güzel insandı ki, ondan soñ anasına dedi ki, Peyğamber Efendimizni körecem. Sabır etemedi ya, amma anasına söz verdi ya, dedi ki, eğer varırım, anası izin verdi, yıllarca izin vermemişti, izin verdi, dedi, varırım, eğer evindeyse, Camide olsam, evine varmam, men evine varırsam, o camidese, camiye varmam, o qadar tez qaytarım. Ve sözüni tuttı, tez qayttı. Şimdi, o qadar müteber insandı ki, Peyğamber Efendimiz öz hırqasını Hazreti Ali ve Hazreti Ömernen oña yolladı ki, alıp varıñız oña. O, bir başqa, yani bu Üveys Hazretleri ne qadar Allah'ın sevgili quluydı ki, ya iki çariyar onıñ ayağına keldi yani, baqıñız. Dostumdır dedi ya onı. İşte demek istedigim, şimdi bir dul qadın dükkâna varıyor, qul haqqı da şimdi bu. Evet. Bu dul qadın er vaqıt hamır yapıp bere eken dükkâna, dükkânda da sataylar onı, parasını veriyler buna. İşte bir, iki, beş, on, ahırı dükkân saibi buna dey ki, hanım efendi, Siz nasıl utanmaysıñız, dey, ketirdiñiz hamurlar bir kilodan degil, a o şeyler var ya, sloykalar yapaylar işte, onıñ kibi hamır. Bir kilodan degil, 900 gramdan. Nasıl utanmazsıñız, dey de böyle şey yaparsıñız? Haram degilmi bu siziñ aldığıñız bir kilonıñ parası? Bu da dey ki, efendim, ağam, qardaşım, men burada böyle biraz şey etiñiz, dey, menim de zaten o taşım yoqtır. Sizden aldığım bir kilolıq pirinçinen onı ölçeyim, dey. Sizden aldığım bir kilolıq pirinçinen onı ölçep size ketirem. Demek ki, magazinciniñ kendisi qul haqqına girmiş. Bu da işte gördüñiz. Buyurıñız. Çoq ikmetli sözler. Biz şimdi seyircimizniñ bağını qabul etemiz. Telefon bağı bar. Alo. Aytıñız, biz sizni eşitemiz. Nuriddin, Nuriddin, selâm Buyurıñız. aleyküm. Nuriddin. Buyurıñız. Selâm aleyküm, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Adıñıznı aytıñız, qaydan telefon etesiz? Allah sağlıqçığın, episiñizni sağlıqçıqlarıñız bersin. Emine, Emine, Dugdiden. Allah sizden razı olsun. Hoş keldiñiz. Ramazan şerif mübarek olsun. Allah bir sağlıq bersin, sağlıq, sağlıq. Hepimize, hepimize inşallah, hepimize. Bek, bek kulturno laf etesiñ, bek, biz seni bek begenemiz, bek begenemiz. Alla seni sağlıqçığın bersin. Estağfirullah. Yanında oturğan qızçığın adını unuttım. Cümlemize. Cümlemize, çoq sağ oluñız. Allah razı olsun, çoq sağ oluñız, Alla razı olsun. Neçindir bu soñki künlerde bu alâqa biraz yahşı çalışmay, buyurıñız. Elbette ki, biz Millet telekanalı ile birlikte, hadimleri, korrespondentleri, jurnalistleri ve rejissörları ile birlikte bu güzel yayınlarnı, güzel subetlerni azırlaymız ve yaş komandamız da bizge destekçi ola, yardımcı ola. İnanıñız, kördükiñiz, misafirlerimiz, Tamila hanım ve kameranıñ arqasında burada qardaşlarımız ve bütün rejissörlarımız çalışa, Hepsinden Alla razı olsun Amin. ve Ramazanda da daa çoq böyle bir değerli ve qıymetli şeyler yapmaya, hızmet yapmaya çalışalar. E, biz de oların hazırladığı bütün şeyden biz de oturup böyle burada laf etemiz işte. Yani bizge de imkân bereler Evet, böyle evet, güzel evet. Ve yayınlarnı hepimiz yapmağa. beraberlikte. Sizden de Alla razı olsun, qorantañıza, bütün yaşadığıñız o etrafa hepsine selam sayğılarımız olsun. Maşallah. İşte, Bu qadın dey ki, seniñ verdigiñ pirinçnen ölçtüm men onı, mende o taş yoqtır, dey. Maşallah. İşte orada, işte, bu adam baltayı taşa urdı. Meger kendisi haqqına girmiş, e, bu sefer de Allahu Teala ona çevir, geri vermiş, Özüne qaytara. berdirmiş işte. Ocam, buyurıñız. Bir hadis-i şerifi, böyle sahih hadislerde Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ yanına Bilâl radıyallahu anh kele. Kele Evet. böyle çapqalap kele. Dey, Ya Resulallah! Bilâl-i Habeş. Ha, Bilâl-i Habeş, radıyallahu anh. Peyğamberimizniñ yanına kele, böyle çapqalap kele, dey ki, Ya Resulallah! dey. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm baqa, ne oldu, ya Bilâl? Bilâl radıyallahu anh diyor ki, anda bir bizim din qardeşimiz, dey, çoq ağır vaziyette. Vefat olmaq üzere yani, vefta yaqlaşa dey. Allah. Amma Lâ ilâhe illâllah dep aytıp olamay dey. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm diyor ki, Ey Bilâl, köster nerde o? Hemen köster. Dili dönmey yani. Dili dönmey. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm onıñ yanına kele, yaş bir bala. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem oña dey ki, Qul lâ ilâhe illâllah, söyle, lâ ilâhe illâllah. O da aytıp olamay. Kene aytıp olamadı. Aytıp olamadı. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm baqa etrafqaki cemaatqa dey ki, Bu adam beş vaqıt namaz qılamıdır? Qıldımı? Qıla edi. Eyye, qıla edi, ya Rasûlallah. Biznen beraber cemaatnen tura edi, dey, namazda. Ya oraza tutamı edi? Tutqan edimi? Tuta edi. Zekât bere edimi? Bere edi, ya Rasûlallah. Yani hepsini yerine Hacı getire edi. yerine ketirdi. Ya hacı da, hacı da yerindedir. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm dey, Anası, babası sağmı? Babası vefat, anası sağ. Çağırıñız onı, degen Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm. Anası kele, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm şübhesiz ondan ona ayta, Seniñ balañ seniñ canıñ, canıñnı ağırtqan bir vaqıt, dey. Seniñ bağışlamayıñ, bağışlamağanıñ içün, dey, şimdi Lâ ilâhe illâllah dep aytıp olamay, dey. Anası da ayta, Evet, ya Rasûlâllah, doğru Razı degil aytasıñ. demek. Meni canım ağırttı o bala, dey, bir zaman. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm dey ki, Ya, bu balañ yanacaq, bağışla onı. O anası da dey, Ya Resulallah, öyle ağırttı ki, bağışlap olamayım. Ne olsun, bağışlap olamayım. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm degen ki, Ey, sahabelerim, öyleyse, ketiriñiz maña bir ateş, yaqayıq bu, bu balanı, öyleyse, dey. Anası şaşqan, dey, Ya Resulallah, sen ne yapasıñ, balamnı yaqacaqsıñ menim Nasıl közümde. dayanırım, ya? Men dayanamam, dey. Ya, dey, cehennemde yanğandan şimdi yansın, He, iç olmazsa. Oranıñ ateşi daa da keskin, daa da. Ya, şimdi yansın, cehennemde yanmasın. Evet. Anası başlağan ağlamaya, Ya Rasulâllah, bağışla onı, yapma onı. Peyğamberimiz dey ki, Sen bağışlasañ, Allah da bağışlar. Evet. Sen razı olmasañ, Allah da razı olmaz. Onıñ içün de Lâ ilâhe illallah dep aytıp olamay, imansız kete balañ, dey. Anası da dey, Alla şaat olsun ki, anası dey, balanıñ, men onı bağışladım, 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 dey. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm da dey, Toqta. Balasına, o balağa dey ki, o yaş balağa dey ki, Qul lâ ilâhe illallah. O da, Lâ ilâhe illallah, Muhammedur Rasulullah dep vefat ola. Evet, Allah ona rahmet eylesin. Hikmetli şeyler. İşte öyle incelikler gerçekten de. Çoq sağ oluñız, Enver oca, bizim musafirlerimiz. Biz de işte arada böyle bölümler, rubrikalarnı kirsetemiz ki, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ resmiy saytında böyle bir haber bar ve biz şimdi seyircilerimiz ile paylaşmaq isteymiz. Güzel, müim bir haber. Yaqında, mayısnıñ on yedisinde, Qırım Cumhuriyeti Nazirler Şurasında müim bir qarar qabul etildi ve bu qarar mücibi Bağçasaray şeerinde yerleşken Zıncırlı medrese külliyesi, yani kompleksi, yani Qırım musulmanları diniy idaresiniñ bu bezvozmezdnoye polzovaniye deyler ya, bedava, ücretsiz qullanuvğa berildi, yani qaytarıldı. E, kerçekten de. Közümiz aydın olsun epimizin, ya. Hayırlı olsun, ya. Çoq bekledik. Allah hayırlı Qırım müftisi hacı Emirali Ablayev Qırım Cumhuriyeti başı Sergey Aksönovqa büyükten-büyük teşekkürler bildirdi ve aynı zamanda bu qararnı qabul etmek içün çoqtan-çoq iş yapıldı, büyük adımlar atıldı ve bu işlerge yardım ve destek köstergen kene de Medeniyet naziri, kene de Bağçasaraydaki bu medeniy-tarihiy müzey, zapovednik, müdirine de minnetdarlıq bildirildi. Ve bilemiz ki, Zıncırlı medrese belli, böyle meşur bir oquv müessisesidir ve ta on dörtünci asırnıñ soñki yıllarında hanımız Meñli Giray han tarafından temeli qoyuldı, tesis etildi ve zıncır asıldı. Bu ne demek? İlim, yani büyük arifnen ilim üzerinde insan bu medresege kirecekte başını egecek, sayğı-ürmetnen içine adım atacaq. Ve kerçekten de Zıncırlı medreseden o yerde tasil alğan bizim ulu şahslarımız, yazıcılar, şairler, medeniyet erbapları, din erbapları, büyük alimlerimiz çıqtı ve bazılarınıñ mezarları, qabirleri de şu Zıncırlı medrese olğan yerdedir. İşte, böyle güzel bir haber ve asılında biz meraqlandıq, sual berdik, soñki beş yıl devamında Qırım boyunca qaç cami inşaat etildi, qaç cami tamir etildi, minareler quruldı ve Qırım musulmanları diniy idaresindeki Yani inşaat ve topraq işleri boyunca bir bölük bar ve bu bölükniñ müdiri Kerimov Ervin beyge muracaat ettik. Keliñiz, onıñ cevaplarını diñleyik. Bu qurucılıq bölümi öz adınen qurucı meseleleri em de topraq meselelerinen oğraşa. Bu camiler, topraq meselesiniñ vesiqalarınıñ oformleniye meselesi, qurucılıq oformleniye meselesi em de qurucılıq, cami qurucılığı esasen. Nu, bugünki künge bizde bu keçken bir beş yıl içün alacaq olsaq, 16 cami quruldı Qırım boyunca, em de şu bugünki künge 16 camige qadar qurula. Üç cami restavratsiya oldı, eskiden qalğan camilerimiz tarihiy. Topraq meselesine keçsek, 100, 100 camige berilgen 100 topraqtan artıq topraq vesiqaları oformleniye oldı, cami qurulmaq içün turğan camiler, anda uje şu bugünki künge bar camiler topraqları oformleniye yapıldı. 19 bina oformleniye yapıldı, keçti oformleniyadan. İşte öyle. Em de er ay biz Muhtac olğan camilerge finans meselesinden er ay bir sbor dep aytıla, keçiremiz. Bu bizim yardımcı teşkilâtlarımız bar, bular, bularnen beraber er ay bir bir camige bir imkân olğan qadar yardım yapamız. Ervin beyge teşekkürler bildiremiz. Kerçekten em raqamlarnı, em meraqlı malümatlarnı seslendirdi. Evet, biraz evelki ilân da çoq sevinçli kerçekten de, ondan haberimiz var. Haberimiz olduqtan beri çoq sevindik. Sevgili dostlar, endi bizim hepimizin iftar vaqtımız yaqınlaşa. Sofralarıñız bereketli, bol olsun, keseniñize bereket. İşte aşadığıñız her şey, işte bu oraza tutıp da günün soñunda iftar yapasıñız ya, işte orada yaptığıñız dualar qabul olsun ve aşadığıñız canıñıza yarasın. Qazananlara da Allah uzun ömürler versin. Hastalara, hastalıqlara hayırlı şifalar. Yoldakiler, uzaqta olanlar kelip ailesine qavuşmayı nasip eylesin. Men de masa başına varacam. Şimdi birazdan bizim de iftarımız var ya, soñ işte Çünki Qaytacam. ezanğa endi eki daqqa vaqıt Evet, qaldı. evet. Biraz Bismillahirrahmanirrahim. ziyade eki daqqadan ve Şimdi, sabırsızlıqnen bu daqqanı sevgili dostlar, bizim bugünki iftarımızı da kene Taşkent kafesi, Taşkent pilav kafesi verdi. Mına bizim burada Puşkina soqaq 44. Kafe, Taşkent. Bir de Kozlova 12, Taşkent, Pilâv. Puşkina bu bizim Lokomotiv stadionıñ yanında orada. Digeri de Svetofor bazarı var, Merkez bazarıñ qarşısında, yolun kenarında, ostanovkanıñ yanında, Taşkent, Pilâv. Alla onlardan razı olsun. Çoq güzel, mına Özbekistan Üsülünde pilavı da her şeysi çoq güzel böyle Alla sizlere ve daha güzelini nasip eylesin. Amin. Bütün qardaşlarımıza, milletimize daha da güzel yemekler nasip eylesin. Bunda Taşkent piyalaları ile böyle bir söz vardı ya özbeklerde, Ana yurtum bağrıdan zuvalası, Taşkent piyolası öyle miydi? Evet. Men a bile oturacağım. Maşallah. Piyalalarnen böyle ağız açarını yapacamız. Olara çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. On beş saniye qaldı ezanğa. Sayğılı dostlar, şimdi azırlanadırsız, evleriñizde sofra qoyadırsız. Sofrañız tatlı, bereketli olsun ve biz de sizler ile birlikte mında ağız açacamız studiyada. Eki saniye, bir saniye, Qırımda ezan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Buyurıñız hocam. Amin. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftertu ve sevme gadin Ramadanun neveytu. Amin. Amin. Allahım Seniñ rizañ içün oraza tuttıq, yarınki künde oraza tutmağa niyet ettik. Amin, ya Artıq Rabbi. bizim keçmiş, kelecek günahlarımızı af et, Amin, tutqan ya Rabbi. orazalarımızı Allah qabul maqbul et. Amin. Allah razı olsun. Allah qabul eylesin. Bismillah. Buyuruñız, Yarınğa da tutmaq sofralara nasip el etsin. uruñız, Bismillah ile. Bismillah. Allah qabul etsin her kesin ibadetini. Taşkent piyolası ile. Maşallah. Sayğılı seyircilerimizge aytmaq isteymiz ki, kene de bütün ibadetleriñizni, tutqan orazalarıñıznı Rabbimiz eñ güzel şekilde qabul-maqbul eylesin. Aileleriñiz ile birlikte bir sofra başında toplanıp, iftarıñıznı etiñiz. Biz de sizler ile birlikte. Men de onı aytmaq isteyim, biraz evel qul haqqı dedik ya. Baqıñız, bunı burada aytmaq isteyim, izniñizle, soñ turacamız. Sevgili dostlar, kim kime borc vermiş olsa, kim kime bir şey verip de yardım etken olsa, Onı sol elin verdigini sağ el bilmeycek, diycek, diy ya, onı öyle üstü qapalı yapsın. Yani yardım edermiş kibi görünmek degil de, yardım et de iç görünme. Maşallah. Yani onı kibi bir de borç vermiş olsañız, alacaqlarıñızı sıqıştırmaq olmaz. O zaman haqqıñızı almaq isterken, onıñ haqqını aşamış olursuñız, çünki gereginden fazla basqı olmaz, her şey yolu-yordamı ile. Bir de İmam-ı Azam hazretleri borç verdigi evin hatta gölgesinde, çen deyler de, çen, o evin gölgesinde oturmaz, oturmazmış ki, ev sahibi sıqılmasın ve oradan geçende böyle Çoq diqqatlı olurmış ve onı da tavsiye edermiş. Onıñ içün, sevgili dostlar, mevzumızı iftardan soñ devam etecemiz. Biz Hoşkeldi qasabasında güzel, güzel böyle halqımızın içinde, büyügimiznen, kiçigimiznen, böyle sevgili balalarımıznen iftarda olduq. Ocalarımız, ağalarımız da ondaydı zaten. Keliñiz beraberlikte Hoş Geldi qasabasına varayıq, iftarnı beraber yapayıq ve paylaşayıq. Biz de soframıza, size de bereketli olsun, bize de afiyet olsun, bereketli olsun. Buyurıñız. Buyurıñız. Sağ oluñ. Sofra başına. Allah razı olsun. Sevgili dostlar, Hoş Geldi qasabasına hoş geldik inşallah. Hoş Geldi qasabasınıñ cemaatı ile beraber bugün iftarda olacamız. Esselamu aleyküm sayğılı cemaat. Bismillahirrahmanirrahim. Bizler er sefer bunda orazadan künü, oraza kününi aqşam namazına bir saat ögüne kelip Yasin oqur edik. Şimdi mına bu aşada iftarlarnı azırlenip, endi bizim Yasin ocamız bu yerde azırlendi, qısmet olsa, bu namazlarnı, farzlarnı, sünnetlerni añlatıp, bizlerge davet etecek, açıqlacaq, bizge ders berecek. Prohodim eti 33 farda, kotorıye nujno nam znat vsem obязatelno. С маленького, с маленьких лет мы всегда начинаем объяснять детям, учить nasıl abdes almaq, как взять малое омовение, как взять полное омовение, какие у нас столпы ислама. И объясняем не только детям, но и тем, кто не совершает еще намаз, кто еще к этому не пришел. И объясняем, стараемся донести это до людей. Люди приходят, спрашивают, кому непонятно, как быть, как абдес взять, как намаз сделать. Здесь проходят уроки, приходят, обучаются, делают намаз, уже есть, которые уже хорошо, хорошо все основали. Первый мы начинаем это объяснять именно со, с веры. У нас их шесть условий веры. Какие это условия веры? Первое – это уверовать в Всевышнего Аллаха, что Он один. Второе – это уверовать в Его ангелов. Третье – это вера в книги. Не в книгу, замечу, а в книги. Их у нас четыре. Вера в пророков. От Адама до Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, от первого и до последнего пророка мы во всех пророков уверовали. Э, вера в пророков, вера в судный день и вера в предопределение, что все плохое и хорошее, все от Аллаха. Также объясняем про столпы ислама. Как только человек в это уверовал, он должен, должен принять. И бывает, люди спрашивают, как принять ислам. Произнести шахаду, то есть произнести «Ашхаду ан ла иляха илlalлах, ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюху». Что нет божества, кроме Аллаха, и пророк Мухаммад – посланник и раб Аллаха. Это если уверует, он уже мусульманин. И сразу вторым столпом для него является это ежедневная пятикратная молитва, то есть намаз. Не просто намаз, а ежедневная пятикратная молитва. Это входит в столпы. Если сказать намаз после свидетельства, что нужно совершать намаз, люди могут понять по-разному. Намаз может быть раз в год, может два раза в год, но тут нужно именно подчеркнуть, что пять раз в день намаз должен совершать каждый мусульманин, который уверовал в это. А не так, чтобы приходить именно на Курбан Байрам или Ураза Байрам, показываться раз в год в мечети. Желательно приходить постоянно. А совершение пятикратного намаза является фарзом в этом, в этом столпе ислама. Третье является это зикята. Выплата зикята. Если у человека уже есть какой-то нисаб, он выплачивает нуждающимся. Четвертое является это пост. Пост тоже надо подчеркнуть, пост именно в месяц Рамазан. Чтобы люди именно знали, в какой месяц поститься. Рамазан пришел, все, в этот, в этот месяц Рамазан каждый мусульманин обязан держать пост. Пост, пост – это отказ от пищи, от еды, от питья, от половой близости, от рассвета до заката. Богатый человек падает на уровень бедного человека. То есть богатый воздерживается от еды сколько надо от рассвета до заката солнца. Все люди в этот момент становятся равными. Никто никого не превышает. В этом, в этом тоже, альхамдулилля, благость от Аллаха. И за это четвертый столб ислама, это является пост, где очищается наше духовное состояние и наш, очищение наше, наше здоровье, где Аллах нам показывает свою милость, где мы можем э, очищаться от всех грехов. Альхамдулиллях Раббил Алямин. Пятым столпом является это э, поездка в хадж по возможности. Şimdi hem sohbet devam ete, birazdan ezan olacak. Ezandan sonra bildiğimiz gibi akşam namazı, ondan sonra da iftar. Allah kabul etsin inşallah. Namazları da iftarları da. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت Ya Rabbim orazalarımızı. Oraza tuttıq Saña rızı içün, orazalarımıznı qabul eyle, ya Rabbi. Yarın oraza tutmağa bizge nasip et, ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Bi rahmetike ya Rabbi. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke ne'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratallezine en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim veleddallin. Vel-asr, innel-insâne lefî husr, illellezîne âmenû ve amilü's-sâlihâti ve tevâsav bil-haqqi ve tevâsav bis-sabr. Allahu ekber! Semiallahu limen hamide. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Sevgili dostlar, biz şimdi iftar başlanmazdan evel bu Hoşgeldiniñ gençleri, balaları, ösmürlerinden berabermiz. Amma çoq güzel, yahşı kördim, hem de namazda oldular, Allah qabul eylesin. Adıñ nedir? Adıñ nedir seniñ? Suleyman. Seniñ adıñ? Timur. Sen? Emin. Emin. Ay, maşallah. Arlen. Bahtım. Timur. Ay, maşallah. Allah uzun ömürler versin size. Baqıñ, balalar, mektepte nasıl oquysız? Yahşı, mektepte yahşı oquysızmı? Yahşı. Baq, yalanlardan yahşı demeñiz, a, kerçek yahşı, doğrumı? Yahşı. Şimdi baqıñız, maşallah, öyle güzel dediñiz ki, men şaqa ettim yalanlardan dep, öyle Laf olsun diye demeñiz diye. Yahşı, sportnen şuğullanasıñızmı? Sport varmı sizde? E. Öylemi? E. Men er vaqıt onı sorayım balalardan da. Nasıl sport sende? Быть, ну, мужественным. Ne, kakoy vid sporta? A, борьба. Борьба и футбол. Борьба. Футбол. Futbol, borba i plavaniye. Futbol. Şimdi balalar baqıñız, ne içün sport, sportnen çalışasıñız? Ne içün, dlâ çego eto? Ştoby, nu, mujestvennym, krepkim i v jizni pomojet. Ay, sağ olun, da? Da, yoq. Yahşı. A vı dua bilesiñizmi? Namazda oldıñız, dua bilesiñizmi? Ya da işte Quran-ı Kerimden ayet, sure bilesiñizmi? E. Ne, nasılısını bilesiñiz? Qul-vallah. A bir oqu baqayım. Bismillahirrahmanirrahim. Qul-vallahu ehad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ehad. Amin. Amin. Sen çe? Fatiha. Buyur. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal-lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağbubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Amin. Allah izanlarıñızı arttırsın. Nasıl, oraza tutasıñızmı, tutıp olasıñızmı? E. E? E, er vaqıt. Arada, arada olmay, e? E. A? Azçıq. Azçıq tutam. Ha, az tutasıñız. Qısmet olsa, sen çi tutasıñ? Tutasıñ. Evet. Balalara, elbette ki, balalar endi alışalar, inşallah. Eger balalarımız böyle olsa, az, azdan da başlasalar, kelecegi güzel olur, inşallah. Allah bereket versin bütün sofralarımıza, qazanları. İşte, her kesin qazanı qaynasın. Selâm aleyküm, hanım efendi, yahşısıñızmı? Aleyküm selâm. Adıñız neydi? Gülciyan. Gülciyan hanım. Bu Enver qardaşımız edi, ya? E, Enver. Ay, maşallah. E, maşallah, bu şimdi nohut körem. Gülciyan hanım, eveli Ramazan şerif mübarek olsun. Allah razı olsun sizge de. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin sizge de. Allah razı olsun. Hem bunda hem evde yetiştiresiñizmi? Ebet, ebet. Ya qızlar da varmı evde çalışqan? Evde qızlarım bar, Ay, qızım bar, torunım bar. E, köresiñiz de, qızları olan evde qıyınçı olmay. Siz devamlı bunda iftar yemekleri yapasız. Çünki her kün iftar var burada, Her doğru kün mu? iftar, e, mında er kün iftar mında, Siz mi camimizde. yemektesiñiz devamlı? Men yemekte, Aşçısız. aşçı men. Enver qardaşım da yardımcı mı? Enver, yoq, Enver bey, bugün aşçını Enver bey pişirdi. Öyle mi? Ebet, bunı Enver oqutnı bey, Enver asıl bey. aşçısıñız mı? Meslegiñiz nedir, işiñiz? Povur mı? Povur, e. Ay, maşallah! Bunda baqıñız, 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 burada da etleri ağamız da yemek alıp kitmeye hızmet yapa, ya ağam? E. Adıñız neydi, ağam? Server. Ramazan şerif mübarek olsun. Sağ, sağ oluñız. Ağam, bu hızmet eñ güzel şeylerden biridir, doğrumı, hızmet Doğru, etmek? doğru. Çünki hızmet eteni, e, hızmet eteni Rabbim de, peyğamberler de sever, çünki hızmet çoq büyük bir şeydir. E, işte bizim keçken mevzumız hızmet. Ağam, qayda yaşaysıñız? Hoşkeldide. Hoşkeldide yaşaysıñız. Oraza? Oraza, e. Evlâtlar? E. Bala-çaqa? Bala-çağa bar. Qaç bala? Üç tane. Ay, maşallah, maşallah. Yengemiz de bunda mı? E, mında. Çünki içeride hanımlar. Allah qabul etsin. Muhterem cemaat, muhterem teleseyircilerimiz, a bunda bir kâğıt gördüm, böyle adlar yazılı. Bunı bir İzzet hocamızdan bir sorasaq, bu nedir acaba, añlatır mısıñız? Bir turayıq, anda varayıq. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir? Kameramanımız da köstersin bunı. Bu, bu bizim iftar, iftar bergen ricanıñ künlerinen, iftar bergen künlerini tabili demek, böyle künleri. A bunda yazılı iftar, a bunda data, künü ne qadar vaqıt ne, mına bundan. A birinci kününden bizde mına başlana beş, altından başlana, mına üçü tolu. Bir künü. Boş yoq ya. Boş yoq. Köresiñiz, sevgili dostlar, boş yer yoq. Mına birin, a beşinden, mına tübü üçü, er yeri tolu. Cemaat, men berem, men berem, men berem dep, çoq cemaat beralmay qaldı. Bizim mallemizde, başqa yerde berecekler. Alla razı olsun, biz razımız. Lâkin, bek müim şey, bile şey, bular da berildi. E, onı da körem, men onı da körem. Baqıñız, a bunda başqa şeyler bar. Baqıñız, yazılıp, bular 6000, 5000, 505. 550 nedir bunlar? Bular, mına baqıñ, bir adam iftar bergen soñ, misal, qala 500 kümüşi. Bunda yazamız. Misal, qalda ne qadar. No, olar az, bir-eki dane. Qalğanı böyle bütün iftar berilmegen alında 2000, 1000, 3000 bereler, qoşamız, cemaat, cemaat iftarı beremiz. Mına, mına, baqıñız, cemaat burada yazılı. E, bulara qoşasıñız da. Mına bunı qoşamız. Soñ cemaatnen deymiz. Soñ bu bizge bek müim şey. Müimmi? Bek de Ne müim. içün müim? Bu adam, misal, 20 biñ rubley bere almay. Biñ, biñ kümüşi bar, mına, biñ kümüşi bar. Biz deyik, razımız, sen razımız. Bermeseñ de olur. Bermeseñ de olur desek, o dey, yoq, men de razıyım dey, men de mına bundan men onı qorantamdan ayırdım dey. Can gönülden. Can gönülden berem dey. Mına bunda buyurıñız. Siz de yapıñız, dey. Soñ bizler de soñ aqşam bütün namazlardan soñ başından ögünden dua yapayıq. Bu adamlarğa Allahım şu bergen sadaqalarını, bergen iftarlarını Allahım biñ qat qaytar. Qul haqqı bilesiñiz nedir, da? Qul haqqı. Pravo, pravo çeloveka. Allah, subhana va taalâ, каждому человеку дал право, да, на определенные моменты в жизни, право на имущество, право, право на определение какое-то. Э, право людей ни в коем случае нельзя нарушать, потому что за это будет очень сильный спрос в судный день с человека. Если до, суд, до судного дня, до смерти человек не исправит свое положение, то Аллах спросит э, у человека, который нарушил право другого человека. Потому что Аллах Всемогущий сказал, что э, хак, ну, право, допустим, если кто, человек взял в долг у человека и вовремя его не вернул, то он нарушил право того человека, который отдал в долг, да. Аллах Субхану Ва Тааля обозначил, да, право человека. То есть ни в коем случае ни э, в семейных отношениях право по отношению к жене нельзя нарушать, ни вообще в обществе, да, право других людей нельзя нарушать. То есть если какой-то момент возник, то нужно срочным образом исправить эту, эту ситуацию, это положение. Sağ ol, İdris qardaşım, çoq sağ ol. Sayğılı cemaat, mında sual bar. В этот месяц, в этот месяц благословенный Рамазан, Альхамдулиллахи Роббил Алямин, прощаются, прощаются все грехи. За это нам нужно поспешить, поспешить, если мы затронули, затронули чей-то хак, кого-то право, мы должны у него попросить прощения. Даже если мы будем ходить спокойно, то есть накрывать будем столы, кормить людей, совершать больше ибадаты, будем больше делать намаз, но не попросили прощения у того человека, оно может и не, примет, не приняться, наше, наше поклонение. За это, Сайгъылы джемаат, есть пока возможность, времени, время у всех ограничено. Просите прощения, старайтесь. Альхамдулиллахи Роббил Алямин. Амин. Софрамызгъа берекет, вуджудымызгъа сагъламлыкъ, ольгенлерге рахмет, къалгъанларгъа сагълыкъ, селеметлик. Аллахым келген ифтарларгъа, намазларгъа къабул эйле, я Рабби. Япкъан ифтарлары, ашагъан, ярдым эткенлер къабул эйле, я Рабби. Субхана раббике раббил иззати амма ясифун, саламун алал мурсалин, вальхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Бирахмат. Evet, sevgili dostlar, gördünüz, beraber olduk. Biz arayı üzmeyik, gördünüz mü? Devam ete. Biz de iftarda, siz de iftarda, televizorlarımız da iftarda. Böyle, böyle güzel ola. Maşallah. Mence begeneler bu şeyi. Ee, sizlere de afiyet olsun. Amin. Çoq begendik. Bek, Ha, Allah razı begendiniz olsun. mi? Begendik, çoq Bek. begendik. Bu Taşkent. Taşkent lokantası, değil mi? Taşkent e, pilav, Taşkent kafe. Çoq teşekkür. Ekisi evet. Bek lezetli edi, bek güzel Allah razı lezetli. olsun. Allah onlardan da razı olsun. Bütün işçilerine, sahiplerine teşekkürler. Allah bereket versin. Onlar şimdi bize iftar verirler. Amin. İşte biz de çalışamız ki kaynaşma olsun. Bir büyük aile olduğumuzu bir yaşayık yani. Evet. Onun için onlar da sağ olsunlar, bizlere koşulalar. Evet şimdi hocalarım biraz evvel sofra başında oturanda ah, demek istediğiniz şeyleri şimdi deniz buyurunuz ve programımızda yakın sonuna kele. Evet, evet. Buyurunuz. Şimdi ben men cemaatnı yerli camileriñiz, yani nerde yaşasañız, camileriñizde hemen-hemen sohbetler var, inşa Allah, vardır. Sorañız, soraştırıp, ne vaqıt olsa, o derslerge, sohbetlerge, o sohbetlerde çay içip, o çayların, bilmem, luqumını aşap, böyle güzel bir şekilde. Hocam, hocam, özür dilerim. Dünkü programmamızda biz dedik ki, oturup çay içiñiz aqşam-aqşam, toplaşıp çay içiñiz diyen şeyler var, mubareklerin sözleri. Onı da siz de dün güzel dediñiz. Buyurıñız, hocam. Dostane bir müitte. Çünki bu qul haqqı aqqında biz çoq güzel ayttıq, söyledik, amma bu aqqında daa çoq ilerilep, daa çoq güzel bilgilerni almaq kereksiz. Özüñiz tırışıp, bilgileriñizni, cevaplarıñıznı, yani suallerge cevaplarıñıznı Soñ, hocam, alıñız. gene bir şey dediñiz, böyle bir sofrada hatırlayım, böyle bağışlayıcı oluñız diyen, onı da buyurıñız. Evet, Çoq evet. güzel şey. Çünki haq aqqında, bu haqsızlıq aqqında çoq bilgen adamlar başlarlar soñ küsmege, canı ağırtuv, maña böyle dediler, men öyle ayttım dep, böyle yufaq-tefek suallerge, yufaq-tefek şeylerge, mence, bu menim fikrim tabii ki, bağışlayıcı olmaq, inşallah. Çünki merhamet etmegen merhametni körmez, merhametni etmezler. İzzet ağamıza buyurayıq. Bizim Hoşkeldi qasabamızda, camimizde er cuma aqşam, cumadan soñ aqşam bizim bu dersimiz bar. Er cuma künü. Er cuma künü aqşam dersimiz bar. Cemaat, halqlarımız kele, Enver ocamız bere edi, suhbetlerni Enver ocamız bere edi. Şimdi bu büyük Oldı, başqa, iyi. Ebet, ebet, rayonıy, rayon oldı, ayırıldı. Bizde şimdi Yasin ocamız, Ondan da Allah razı olsun, Yasin Allah razı olsun. Evet. Suhbetlerni alıp baralımız. Er apta bile propusk yoq. Er apta bile suhbetler alıp barıp, mına bile balalar içün, büyükler içün, terbiyalı içün, mına şimdi bizler ayttıq, bu qul haqı içün. Er sefer mına Enver ocamız Bizler mına bu yerde yedi-sekiz yıldan berli. Berabermiz. Berabermiz. Allah birligimizi devam daimiy eylesin. Bizge bile ders bere. Güzel güzel derslerni bere. Allah razı olsun. Yani öz balalarıñıznı yollañız. Ebet. Kendiñiz keliñiz. Sağ oluñız. Men de olam onda sohbetlerde. Ayırılmadım İzzet ağay. Siz iç düşünmeñ. Beraber olacaqmız inşallah. Tair ocam. Sağ olun din qardeşlerim. Bu qul haqqı pek mesülietli, pek neydi. Gene bir hadis-i şeriften bitirmege isteyim. İnsan namazı olsa, hacı olsa, orazalar olsa, ne qadar ibadetleri çoq olsa da, amma bir quruş qadara qul haqqını ödemegen olsa, o ibadetleri cennete kiramaycaq o insan. Ve ahiret kününde de Sırat köprüne kelgende, hadis-i şerifke köre, beş, yedi şey sorulacaq, bu iman, Namaz, hac, zekât, gusül, abdest, ve bir deyesi de, eñ soñki, yedincisi de, ağır soyu da, bu, peyğamberler atta o sualden qorqıp, ale ne tengi bolıy, mesül olğan olar, olarnıñ günah işlemegen olsalar da, bu qul haqqıdır. Bu ödenmeyince insan cennete kiramaz, bundan haber olsun. Ep bir-biriñize razı oluñız ve birisine canı ağırtqanda, Eki-üç kün içinde tez-tez onıñnan varıp bağışlav sorañız ve o insanı af etiñiz, yaramay şey dilemeñiz. Allah razı olsun Allah sizden. hepimizden razı olsun. Sevgili Sağ dostlar, oluñız. sevgili dostlar, şimdi elbette ki, bağışlayıcı olmamız kerek. Allahtan merhamet isteyeceksek, istesek, demek biz de merhametli olurıq. Merhametli olmasaq, nasıl adalet olmaz ki, Allahtan nasıl merhamet isteycek? Onıñ içün çoq buña diqqat eteyik. Şimdi bizim, elbette, programmamıznıñ soñuna yaqınlaşamız. Menim demek istedigim, bir qıssa var. Angliyada, bu hatta böyle sotsette de bir vardı, gördüm ben sonradan onu, amma o çoq eski şeydir. Angliyada bir oca camiye vara, işine kele, camiye vara, kele, bir afta. O, o şeyde çalışan avtobus şoförü de ğayrimüslim. O da onı çoq güzel tanımaya başlay, tanımaya. Vaqıtlar keçe-keçe, bir gün bu şoferin bir güzel bir hidayete erme vaqtı kele, demek ki, ve şofer ona parasını ala da, para sdaçi deyler de, üstüni vere. Amma eki ruble çoq vere, sınamaq içün. Bu da ala, baqa ki, ulan, biraz çoq oldu, eki-üç ruble çoq olmuş. Şimdi oturuy, kitiyo camiye da, Dey ki, şimdi bunı versem, aceba onıñ içün bu para degil, ya bıraq yaqasını dermi, ya da ki, men bunı kene de vereyimmi qaytarıp, dey de şimdi bu. Burada ince düşünmeniñ, ince düşünmekniñ evelisi şimdi bu. Vereyimmi, vermeyimmi dep düşünmeye başladı. Daha ince düşünürsen, %100 vermek kerek. Şimdi önemsemese, soñ men utanıp qalmayım diye mana da ola da. Bu hoca ahırı o hulâsaya kele, neticeye ki, yoq, ben bunı vermem kerek. Yani o menimsese, menimsemese, amma her bir rubleniñ de haqqı o yanda menden sorulur. Men bu iki ruble olsa da vereyim ona, dey de, dinimizin emrini yerine yetireyim. İnsanlıq borcum. Ve tüşende dey ki, bunı sen maña çoq verdiñ. Baq, ingliz şofer, ğayrımüslim. A, bu eki rubleyi sen maña çoq verdiñ de, bunı vereyim dep, endi verende o alıy da dey ki, toqtañız, dey, bunı, dedi, ne içün maña verdiñ qaytarıp? Bu, dey ki, bu seniñ haqqındır, benimki degil o. Amma men bunıñ cevabını veremem, men bunı vermem kerek. O zaman işte, orasını uzatmayım, o zaman dey ki, men bunı sizi sınamaq içün verdim. Baqayım ki, müslümanlar öyle ince düşünen deyler, haqqı, qul aqqı deyler, işte Allahtan qorqma deyler, kimseniñ haqqını aşamamaq deyler. Siz ocasıñız, körüne zaten çalışasıñız, her vaqıt menim avtobusımda yüresiñiz. Siz ona riaya etecekmisiniz? Çünki menim niyetim Müslüman olmaqtır. Onıñ içün men, orada o tüşey avtobustan da, Ya Rabbi, dey, dua ete ki, az qaldı, dey, dini iki rubleye satacaqtım. Eger vermeseydim, qaytarıp, o belkim de vazgeçecekti ki, bularda da haqiqat yoqmuş diye. Orada işte bir suvuq ter töke de, hamd etip kite yoluna. Sevgili dostlar, onıñ içün kiçik-büyük demeden, ufaq-büyük demeden, yani mensimemeklik olmasın. Her şey çoq önemlidir. Haqqa riaya eteyik, bir-birimize hiç vaqıt can ağırtmaq olmasın yani. Bugünki yayınımız endi soñuna kele, sayğılı seyircilerimiz. Elbette, bu ay devamında er kün sizlerle bizim hadimlerimiz çalışmaqta ve yarın kene de meslekdeşlerimiz Abdulla ve Zenife bu studiyağa kelip sizge selâm aleyküm dep aytacaqlar. Olar hızmet. Elbette ki, bizim ile oluñız, kene de orazañıznı Allah qabul etsin ve yayınlarımıznı qaçırmañız. İnşallah, körüşkence.